Perjalanan ke sini cukup nyaman karena walaupun berada di pegunungan, jalannya sudah beraspal dan sangat mulus. Mobil kami parkir tepat di dekat hutan yang akan kami masuki untuk menuju Fudo Falls. Dari tempat parkir saja, pemandangannya sudah sangat indah. Terlihat vegetasi hutan yang sangat lebat dengan berbagai tumbuhan hijau yang tumbuh alami. Di bawahnya mengalir sungai, pegunungan yang airnya sangat jernih, diapit batu-batu besar yang tersebar di sepanjang alirannya. Suasananya benar-benar tenang dan segar, dan dari sinilah perjalanan kami menuju air terjun dimulai.